Национ телеуынад информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Афтӕ скӕнӕм, цӕмӕй бирӕфункционалон центртӕ адӕммӕ хӕстӕгдӕр уой. Цӕрджытӕн паддзахадон ӕмӕ муниципалон лӕггӕдтӕ ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл кӕнын Сергей Меняйло бабӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы бирӕвӕрсыг центртӕй иу. Цавӕр фиппаинӕгтӕ йӕм разынд? Уӕлдай бӕрнондзинад кӕуыл ӕвӕрд ис, уыцы медицинон кусджытӕ. Абон медицинон хотӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бон. Бирӕ дзы уыдис ахӕм фарстатӕ, кӕцытӕ ӕз нӕ зыдтон ӕмӕ мӕхицӕн ногӕй цыдӕртӕ базыдтон. Фыдӕлтӕй нӕм цы зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фарны ӕгъдӕуттӕ баззад, уыдон парахат кӕнын. Дзӕуджыхъӕуы ацыд республикон ӕркаст «Ирон дӕн ӕз» хатдзӕгты тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло фембӕлд ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтимӕ ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттимӕ. Дзырдтой дыууӕ органы куысты ахадындзинадыл ӕмӕ цӕрджытӕм цавӕр аиварскӕнинаг фарстатӕ фӕзыны, ууыл. Уыцы хъуыддаджы хъӕуы ӕмгуыст кӕнын. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты бындурыл хъуамӕ куса экспертон ӕхсӕнад. Сергей Меняйлойы хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕрмагонд къорд канд хъӕндзинӕдтӕ нӕ бӕрӕг кӕндзӕн, фӕлӕ ма кусдзӕн сӕ аиуварс кӕныныл. Сергей Меняйло ма фӕнд бахаста ӕхсӕнадон палатӕйӕн закъоны вӕрынады куыст кӕныны бар раттыны тыххӕй. Цель наша – это человек, который живет на земле. Это наши с вами жители. Поэтому призываю и предлагаю сделать и общественную палату, и ОНФ, сделать рабочим органом, да, и работать в тесном взаимодействии. И ОНФ, и общественная палата должны развиваться как центр независимой экспертизы. Да, независимой, но, подчеркиваю, профессиональной экспертизы. В том числе ключевых законодательных инициатив. Сергей Меняйло ма фембӕлд нымӕцон лӕггӕдты сервис Ростелеком-ы минӕвӕрттимӕ. Ныхас кодтой провайдер республикӕйы цы нымӕцон проекттӕ ӕххӕст кӕны, уыдоныл. Сӕрмагондӕй сӕргълӕууӕджы ситуацион центры куыстыл, интеллектуалон транспортон системӕйы куыстыл ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабазы ног нымӕцон технологитӕй пайда кӕныныл. Ахсджиаг у 112 системӕйы модернизаци ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты рӕстӕг цӕрджыты ӕвӕстиаты хъусынгӕнӕн системӕ сног кӕнын. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы бакусын хъӕуы ӕппӕт службӕтӕ ӕмӕ ведомствӕты ӕмгуыстадӕн ӕххуысы бирӕвӕрсыг телефоны номыр саразын. Уый сахатдзӕн уагдӕтты ӕвӕстиат куыстыл ӕмӕ йӕм ӕрбадзурӕн уыдзӕн цыфӕнды афон дӕр. Администрацийы телефоны уӕлхъус та фӕзындзысты радхӕсджытӕ. Ӕппӕт хӕсты фӕдыл дӕр хаст ӕрцыд амындзинӕдтӕ. На сегодняшний момент в республике есть проблематика с точки зрения цифровизации. И она, к сожалению, вынужден констатировать, большая. Нам предстоит модернизировать и систему 112, нам предстоит модернизировать и оказание в электронном виде муниципальных, государственных услуг, плюс еще социальных услуг. Предстоит модернизировать региональную систему экстренного оповещения населения об угрозе возникновения чрезвычайных ситуаций. Мы должны с вами говорить о создании комфортной городской среды с точки зрения комфортной, безопасной городской среды. Сергей Меняйло ма бабӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы бирӕвӕрсыг центртӕй иу. Федта куысты фӕтк, ӕрныхас кодта специалисттимӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхта адӕмӕн паддзахадон ӕмӕ муниципалон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Базыдта, пайдагӕнджытӕ центры куыстӕй разы сты ӕви нӕ, уый. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы кусы бирӕвӕрсыг центрты 11 филиалы ӕмӕ 211 хайады. Бирӕвӕрсыг центрты руаджы цӕрджытӕн фадат ис хъӕугӕ документтӕ снысан кӕнын, фиддонтӕ райсын ӕмӕ ӕндӕр паддзахадон лӕггӕдтӕй спайда кӕнын. Сергей Меняйломӕ фиппаинӕгтӕ разынд. Центрты бӕстыхӕйттӕн сӕ фылдӕр ист сты хаццоны. Афтӕмӕй республикӕйы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕрӕзтӕ хардзгонд цӕуынц дзӕгъӕлы. Ацы фарстайыл ӕрдзурдзысты хицауады ӕмбырды. Иу хъуыддаг ма у республикӕйы цӕрджытӕн центртӕм бахауыны фадат саразын. Уыимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ фылдӕр ӕййафынц районты цӕрджытӕ. Адӕмӕн лӕггӕдтӕ чи дӕтты, уыцы бирӕфункционалон центртӕ ӕртӕккӕ кусынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, фӕлӕ, кӕйдӕр загъдау, хуыздӕрӕн хуыздӕр хъӕуы. Ӕмӕ уыцы куыст цӕмӕй сӕрӕндӕр цӕуа, цӕмӕй цӕрдӕгдӕр уа, уый тыххӕй мах хъуамӕ ӕртӕккӕ бацархайӕм, цӕмӕй ног технологиты руаджы куыст бацайдагъ кӕнӕм. Уымӕй уӕлдай та афтӕ скӕнӕм, цӕмӕй бирӕфункционалон центртӕ адӕммӕ хӕстӕгдӕр уой, сӕ зӕрдӕтӕн лымӕндӕр уой. Уый тыххӕй та хъӕуы ног бӕстыхӕйттӕ агурын, цӕмӕй дзы ног бынӕттӕ кӕнын ӕмӕ ӕртӕккӕ цы уавӕр ис, уым дӕр йӕ куыст кӕны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ кӕмдӕр хуыздӕр хъуаг, уый мах дӕр ӕмбарӕм, уый мах дӕр зонӕм. Уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ мах нӕхицӕн скӕнӕм пълан, скӕнӕм хыгъд, ӕртӕккӕ цы лыггӕнинаг фарстатӕ уыдоныл, ӕмӕ уыцы пъланмӕ гӕсгӕ уыцы фарстатӕ лыггӕнӕн райдайӕм. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй лӕггӕдтӕ ӕнтыстджынӕй раивой электрон хуызмӕ, цӕмӕй сӕ дистанцион хуызы спайда кӕнын уа цыфӕнды афон дӕр. Ахсджиагдӕр у цӕрджыты удӕнцой. Бирӕфункционалон центртӕ уой адӕмӕн пайда, уой адӕммӕ хӕстӕгдӕр. Цы лӕггӕдтӕ кӕнынц, уыдонӕн та сӕ фылдӕр хай хъуамӕ мах ацы азы дӕргъы аивӕм электрон хуызмӕ, цӕмӕй адӕмӕн бар уа равзарын кӕнӕ ӕрбацӕуын бирӕфункционалон центрмӕ лӕггад райсын, кӕнӕ та сӕрмагонд порталы уылты интернеты тыгъдады бацӕуын ӕмӕ уыцы лӕггӕдтӕ куыд ӕмбӕлы нымӕцон хуызы афтӕ райсын. Горӕты Думӕйы депутаттӕ бафыстой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерланы йӕ куысты бынатӕй суӕгъд кӕныны бадзырд. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, раздӕр горӕты сӕрдар барвӕндонӕй бартӕй йӕхи суӕгъд кодта. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ног сӕргълӕууӕджы ном сбӕрӕг уыдзӕн ӕвддӕсӕм июны. Курдиат бадӕттӕн уыдзӕн цыппӕрдӕсӕм майы ӕртыккӕгӕм июнмӕ. Конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ равзардзысты дыууӕ кандидатурӕйы. Кандидатурӕйы къамис арӕзт уыдзӕн 10 адӕймагӕй. Се хсӕн нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕджы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы Думӕйы минӕвӕрттӕ. 17 июня. Ӕвддӕсӕм июны уыдзӕн конкурсы къамис ӕмбырд. Уым курдиӕттӕ чи балӕвӕрдта, уыдонӕй равзардзыстӕм дыууӕ адӕймаджы. Нӕ горӕты минӕвӕртты депутаттӕ кӕй равзарой, уый суыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг. Хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бон ӕппӕт Уӕрӕсейы нысангонд ӕрцыд 19 сентябрмӕ. Республикӕйы цӕрджытӕ хъуамӕ равзарой Паддзахадон Думӕйы депутатты, муниципалон скондты ӕмӕ хъӕуты сӕргълӕуджыты. Паддзахадон лӕггӕдты порталы уый тыххӕй бакуыстой сӕрмагонд хайыл. Абон системӕ сфӕлхат кодтой. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Пролистала, выбираем кандидата и голосуем. Чырӕ телефоны цалдӕр къӕпхӕнӕй баххӕст кӕнын амындтытӕ ӕмӕ схъӕлӕс кӕнын. Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Мургуаты Жаннӕ нӕ республикӕйы фыццӕгты хсӕн фӕлвары онлайн хуызы хъӕлӕс кӕныны гӕнӕнтӕ. Уый тыххӕй та хъӕуы ӕрмӕстдӕр паддзахадон лӕггӕдты порталы курдиат ныууадзын. Уже сегодня мы понимаем. Ныридӕгӕн ӕмбарӕм, сӕ курдиӕттӕ цы 2000 адӕймаджы балӕвӕрдтой, уыдоны кӕцыдӕр хай схъӕлӕс кӕндзӕн. Сӕрмагонд хъусынгӕнинӕгтӕ сӕм арвыстам. Дыууӕ сахаты ӕмгъуыдмӕ схъӕлӕс кодтой 2000-мӕ ӕввахс адӕймаджы. Портал ӕмӕ системӕ кусынц ӕнӕкъуылымпытӕй. Ахӕм хуызы хъӕлӕс кӕнын у ӕнцондӕр. Схъӕлӕс кӕнынӕн хъӕуы, цӕмӕй чырӕ телефон интернетмӕ уайтагъд ӕмӕ ӕнӕкъуылымпытӕй хиза. Ахӕм фадат кӕмӕн нӕй, уый ӕрбацӕуын хъӕудзӕн Центрон ӕвзарӕн къамисы центрмӕ. То есть были. Уыдис ахӕм цӕрджытӕ дӕр, ӕмӕ курдиат бадӕттын йӕ бон кӕмӕн не сси. Махмӕ-иу ӕрбацыдысты. Ныридӕгӕн къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ сӕвзӕрд. Цӕрджытӕм фарстатӕ куы уа, уӕд сӕм фӕкӕсынмӕ алкӕддӕр стӕм цӕттӕ. Системӕ фӕлтӕрдзысты цыппӕрдӕсӕм майы онг, кӕронбӕттӕны сбӕрӕг кӕндзысты регионтӕй онлайн хуызы нудӕсӕм сентябры, кӕцытӕ хъӕлӕс кӕндзысты, уыдон. Республикӕйы цӕрджытӕ равзардзысты Паддзахадон Думӕйы депутатты, муниципалон скондты ӕмӕ хъӕуты сӕргълӕуджыты. Пелиты Сабина, Галина Григорян, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сергей Меняйло бахӕс кодта республикӕйы ахуырадон уагдӕтты ӕдасдзинады мадӕлтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, мадзӕлттӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый сбӕрӕг кӕнын. Уымӕн аххосаг сты Казаны скъолайы цаутӕ. Ӕрыгон лӕппу бацыд скъоламӕ ӕмӕ фехста скъоладзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты. Хъыгагӕн, амӕттӕгтӕ ӕмӕ хъыгдӕр чи баййӕфта, ахӕмтӕ разынд. Фыдгӕнӕгӕн бантыст скъоламӕ бацӕуын, хъахъхъӕнӕг дзы кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ. Цӕгат Ирыстоны сывӕллӕтты ӕдасдзинадмӕ ӕргом куыд здахынц, уый сбӕрӕг кодтой ме мкусджытӕ. Лӕмбынӕг кӕсы видеоцӕстдарды системӕйы монитормӕ. Истӕуыл куы фӕгуырысхо вӕййы, уӕд уавӕрмӕ ӕвӕстиатӕй йӕ хъус ӕрдары. Скъоламӕ ӕцӕгӕлон адӕмӕн ӕрбацӕуӕн нӕй. Мидӕмӕ уадзынц ӕрмӕст ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Нӕма ес кнопкӕ охраны, ес ами ку нӕ уон, уӕд есте ку рцӕуа ами фидбилизӕй уӕхӕн Хуцау багъӕуай кӕнӕд, уӕд есте уӕд ралхъивтон ечи кнопкӕ, мӕнӕ кнопкӕ. Ес ма мӕмӕ ӕ хӕццӕ обход кун скъолай, скъолабӕл обход ку кӕнон, уӕд мӕнӕ мӕ къохи фӕууй, мӕ джиппи фӕууй постоянно дӕр. Уой туххӕн ӕма есте удта мӕнӕ ралхъевдзӕнӕ, мӕнӕ группа быстро реагирования кнопкӕ идард ку уонӕд. Обход ба алли сӕумӕ дӕр, рӕфти дӕр, изӕрӕй дӕр. Скъоламӕ цӕстдард ис куыд ӕдде, афтӕ мидӕгӕй дӕр. Хӕрӕндон ахизӕнтӕ, стӕй уӕладзгуыты хсӕн ахизӕнтӕ дӕр. Систему видеонаблюдения установили около 8 лет назад. То есть мы к ней настолько привыкли, что уже даже не мыслим нашу работу без этой системы. Это наша помощь в плане безопасности. Всегда можно просмотреть тот материал, который мы бы увидели, если случилась какая-то ну, нештатная ситуация. Скъолайы алыварс дӕр ис быру, бӕстыхайы дуар кӕддӕриддӕр ӕхгӕд у дӕгъӕлӕй. Ӕнӕрагагъоммӕ бадзырдӕй мидӕмӕ ӕрбацӕуӕн нӕй. Только учителей, детей, посторонних мы не запускаем. Тревожная кнопка, в случае чего мы его нажимаем и вызываем. И есть у нас камеры, которые мы постоянно смотрим. Рӕвдауӕндоны бахизӕн ӕмӕ кулдуар сты ӕхгӕд. Хъахъхъӕнӕг алы ӕрбацӕуӕгмӕ дӕр ӕддӕмӕ ахизы. Бахизӕны хъахъхъӕнӕгӕн нӕй сӕрмагонд бынат, фӕлӕ кусӕндоны куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг фарста райхалыныл бакусдзысты. Сывӕллӕтты сӕ ныййарджытӕ куы рбахонынц, уӕддӕр сӕм цӕстдард ис. Рӕвдауӕндонмӕ бацӕуӕны ис домофон, мидӕгӕй фӕдисы дзӕнгӕрӕг, фӕлӕ уал дзы мобилон ӕгъдауӕй спайдагӕнӕн нӕй. Мы поставили в известность Хъахъхъӕнӕг куыстуатӕн фӕхъусын кодтам, ныфс бавӕрдтой, абон фарста кӕй аиуварс кӕндзысты. Уӕхӕдӕг дӕр ӕй федтат, хъахъхъӕнӕг рӕвдауӕндоны фӕзуатыл ӕппынӕдзух кӕй зилы, уый. Ӕдасдзинады мадзӕлттӕ скъолаты куыд ӕххӕст кӕнынц, уый сбӕрӕг кодтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ дӕр. Бабӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы цалдӕр скъолайы. Все-таки, я думаю, больше надо поработать с самим персоналом, еще раз их проинструктировать, с охранниками, чтобы все-таки своевременные действия охранников все-таки наиболее эффективно сказываются на безопасности, поэтому просим вас вот этой работе вот сейчас уделить особое внимание. Скъолаты сарӕзтой сӕрмагонд уроктӕ. Ахуырдзаутӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры хи куыд дарын хъӕуы, уый. Хъазаны скъолайы ӕвирхъау цауы фӕстӕ Уӕрӕсейы президент, стӕй нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ ахуырадон кусӕндӕтты ӕдасдзинадмӕ уӕлдай ӕргом аздӕхтой. Уый фӕдыл Дзӕуджыхъӕуы ахуырады управленийы сӕмбырд кодтой къамис. Абон дӕр ма знон дӕр уыдыстӕм алы скъолайы дӕр ма алы рӕвдауӕндон дӕр. Федтам, сывӕллӕтты мидӕмӕ куыд уадзынц. Кӕсӕм, уымӕ ныййарджытӕ мидӕмӕ куыдӕй бацӕуынц, уазджытӕ куыдӕй ӕрбацӕуынц, куыд сӕ бафӕрсынц, куыд сӕм ӕркӕсынц. Уыдӕттӕм мах ӕркастыстӕм. Ӕркастыстӕм, куыд кусынц нӕ камерӕтӕ. Ис нӕм камерӕтӕ алы рӕвдауӕндоны ӕмӕ скъолайы дӕр, ӕхсӕвы сторожты дӕр. Федтам, куыд кусынц. Фӕнды нӕ, цӕмӕй сторож хъахъхъӕнӕг куы ацӕуа, цӕмӕй мидӕгӕй фена, къӕлидорты дӕр куыд сты, уыцы рӕстӕг чи рбадзура, уый дӕр уына. Ис нӕм цыдӕртӕ ӕмӕ нӕм абон иууылдӕр мах скъолайы сӕргълӕууӕгтӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты сӕргълӕууӕгтимӕ дӕр бакуыстам. Цы фиппаинӕгтӕ сбӕрӕг кодтой къамисы уӕнгтӕ, уыдоныл цыбыр рӕстӕгмӕ бакусдзысты. Кӕмдӕр фаг рухс нӕй изӕрыгон, кӕмдӕр та видеоцӕстдарды системӕ ӕххӕстӕй нӕ кусы. Ахуырадон кусӕндӕттӕм фӕкӕсдзысты хъӕугӕ техникон фӕрӕзтӕй дӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фыццаг медицинон ӕххуыс раттынӕй уӕлдай уды хъарм ӕмӕ ныфс бауадзын, фӕлмӕн ныхас сӕм скӕнын. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕтӕ абон исынц медицинон хотӕ. Адӕймаджы рыст зӕрдӕмӕ хӕстӕг исын ӕмӕ хӕларзӕрдӕ уӕвын – ацы миниуджытӕй хъуамӕ ӕххӕст уа медицинон хо. Афтӕ хъуыды кӕны Ангелина Головина дӕр. Ӕвзонг чызг ахуыр кӕны медицинон колледжы фыццӕгӕм курсы. Ныридӕгӕн фидарӕй снысан кодта, йӕ фидӕн медицинон къабазимӕ кӕй бабӕтдзӕн, уый. Себя искала. Мӕхи алыхуызон дӕсныйӕдты фӕлвӕрдтон, фӕлӕ йӕ бамбӕрстон, мӕ зӕрдӕ медицинӕйыл ӕнувыд кӕй у, уый. Ӕххуыс кӕнын рынчынтӕн, лӕгъз ныхасӕй сӕм дзурын. Ныр мӕхи уынын ӕрмӕстдӕрницинӕйы. Кӕд Ангелинӕ ӕрыгон у, уӕддӕр йӕ ныфс хӕссы сырх зонӕйы рынчынтӕн ӕххуыс кӕнынмӕ дӕр. Я бы спокойно пошла. Ӕнӕгуырысхойӕ мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ цӕттӕ дӕн сырх зонӕйы кусынмӕ, уымӕн ӕмӕ ӕххуыс канд рынчынты нӕ хъӕуы, фӕлӕ ма хъӕуы медицинон кусджыты уаргъ дӕр фенцондӕр кӕнын. Сырх зонӕйы зындзинӕдтӕ йӕхӕдӕг чи бавзӕрста, уыдоны хсӕн уыд Хохойты Аслан. Уыцы уӕззау рӕстӕгӕй у уӕлдай сӕрыстыр. Разы та канд йӕхицӕй нӕу, фӕлӕ ӕппӕт медицинон кусджытӕй дӕр. Лӕппу сырх зонӕйы ӕххӕстӕй бамбӕрста, медицинон ӕфсымӕр йӕ царды нысан кӕй у. Хъуыды дӕр ыл нӕ кодтон, афтӕмӕй ацыдтӕн. Зӕгъын ӕй куыд у, афтӕ адӕймаг тӕрсгӕ дӕр кодта. Бӕрӕг нӕ уыди, цы низ у, куыд хӕсты кӕны адӕмыл. Нӕхъуыдыгӕнгӕ ацыдтӕн уӕддӕр. Ахуыргӕнӕндоны разамонӕг Реуазты Таймураз ахсджиагдӕрыл нымайы дӕсны кусджытӕ цӕттӕ кӕнын. Уый тыххӕй ахуыргӕнинӕгтӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Медицинон колледжы ныридӕгӕн ӕххӕст у хъӕугӕ ифтонггӕрзтӕй. Нӕ студенттӕ чи уыдысты, уыдон сӕ фылдӕр 2000 минӕй фылдӕр куыстой рынчындонты. Ӕрыдоны куыстой, ну, иннӕ больницӕты куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕнды зӕгъын, авд ӕмӕ ссӕдзӕй бацыдысты нӕ медицинон академикӕ, фарон чи фӕуыдис, уыдон. Кӕд ахуыргӕнинӕгтӕ медицинӕйы фӕндагыл ӕрӕджы ӕрлӕууыдысты, уӕд Габеты Зӕлинӕйы фӕлтӕрддзинадмӕ та ис ӕрмӕст бахӕлӕг кӕнӕн. Рынчынтӕн фыццаг ӕмӕ сӕйрагдӕр ӕххуыс бакӕнын медицинон хойы хӕс кӕй у, уый йӕ зӕрдӕмӕ цӕуын райдыдта йӕ сабибонты. Йӕ бӕллиц сӕххӕст ӕмӕ ныр 40 азы дӕргъы кусы тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны. Ӕз ацы дӕсныйады мӕхи фӕлварын куы райдыдтон, уӕдӕй нырмӕ медицинон хойы куыст бындуронӕй аивта. Нӕ кусӕнгӕрзтӕ уыдысты зынархайд. Афтӕмӕй медицинон хо лӕггад кодта фӕндзайгай адӕймаджы бӕрцӕн. Ныртӕккӕйы рӕстӕг ис бирӕ ног алыхуызон технологитӕ, фӕлӕ уыдон нӕ баивдзысты медицинон хойы ӕвӕллайгӕ ӕмӕ уарзондзинадӕй дзаг къухтӕ. Медицинон хотӕ сӕ куыст нӕ уадзынц сӕ профессионалон бӕрӕгбоны дӕр. Абон иннӕ кусджытӕм рӕнхъ лӕууынц ӕмӕ тох кӕнынц низы ныхмӕ, уымӕй та кӕстӕртӕн ӕвдисынц дӕнцӕг. Калоты Дзерассӕ, Гӕтӕгаты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕртты. Республикон фтизиопульмонологон центры медицинон хотӕн кад кодтой сӕ профессионалон боны фӕдыл. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабазы кусджыты фылдӕр хай сты медицинон хотӕ. Уӕдӕ рынчынты дзӕбӕхгӕнгӕйӕ дӕр лӕггӕдтӕн сӕ фылдӕр хай кӕнынц сӕрмагондӕй сӕхӕдӕг. Фыццаг ӕрбалӕууынц рынчыны цур, истӕмӕй куы фӕтыхсы, уӕд. Бӕрнон хӕс ӕвӕрд сыл кӕй ис ӕмӕ тарнизӕй рынчынты дзӕбӕх кӕныны хъуыддаджы ахадгӕ бынат кӕй ахсынц, уый тыххӕй дыууын медицинон кусӕгӕн радтой кады нысӕнттӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ рынчындоны разамынды номӕй. Раарфӕ кодтой бирӕ азты йӕ куыстыл иузӕрдион чи у, йӕ царды фылдӕр хай рынчынтӕн чи фӕлӕггад кодта ӕмӕ йӕ фӕлтӕрдзинад ӕрыгӕттӕн чи не вгъау кӕны, уыцы медицинон хотӕн дӕр. Республикон фтизион-пульмонологон центры президент Малиты Батырбег ӕппӕтӕн дӕр бузныг загъта, кӕд сӕ куысты сӕмбӕлынц алыгъуызон зындзинӕдтыл, уӕддӕр сӕ равзӕрст дӕсныйадыл сӕ зӕрдӕтӕ кӕй нӕ сивтой, уый тыххӕй. Дохтыртӕ афтид иунӕгӕй сӕхӕдӕг рынчынтӕн сӕ бон никуы уыди, ис ӕмӕ уыдзӕни баххуыс кӕнын. Сӕ фарсмӕ куы нӕ лӕууой медицинон хотӕ, уӕд ӕмбарынц, рынчынмӕ цы хъысмӕт кӕсы, уый. Ӕмбарынц, уыдон куы нӕ баххуыс кӕной, уӕд, ӕвӕццӕгӕн мӕ ӕндӕр ничи баххуыс кӕндзӕни. Уымӕ гӕсгӕ нӕ хъуыддӕгтӕ дӕр хорз цӕуынц. Азӕй-азмӕ нӕ рынчынтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр дзӕбӕх кӕнынц тарнизӕй. Республикӕйы дарддӕр ӕххӕстгонд цӕуы проект «Алания бизнес-акселератор». Йӕ сӕйраг нысан – ӕрыгон фӕсивӕды сцыбӕл кӕнын амалхъомдзинады къабазы хи бафӕлварынмӕ. Ныр фӕсивӕдӕн проекты фӕлгӕты сарӕзтой цымыдисаг ахуыртӕ. Цавӕртӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Цорӕты Арсены рагӕй фӕндыд йӕхи амалхъомады бафӕлварын. Йӕ зӕрды ис хи бизнесы райрӕзтыл бакусын. Уымӕ гӕсгӕ проект «Алания бизнес-акселератор»-ы дӕсныйадӕвдисӕн ахуырты фӕрцы хъӕугӕ фарстатӕн дзуӕппытӕ райста. Меня заинтересовал. Фӕнды мӕ мӕхи афӕлварын амалхъомдзинады, уымӕ гӕсгӕ мӕ проект «Алания бизнес-акселератор» сцымыдис кодта. У иттӕг хорз проект. Ӕрыгон фӕсивӕдӕн ацы мадзалы архайд уыдзӕн стыр ӕххуыс. Райсдзысты ӕмбӕлгӕ зонындзинӕдтӕ. Зӕгъӕн ис ӕмӕ ныр ахуырты хуыздӕр хай райдыдта. Проекты сӕйраг нысан у ӕрыгон фӕсивӕдӕй 14 азӕй 35 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдоны сцыбӕл кӕнын амалхъомдзинады къабазмӕ сӕ ных саразынмӕ ӕмӕ бӕлвырд ӕвӕрӕн бахӕссынмӕ. Цы программӕмӕ гӕсгӕ сын ӕргом кӕнынц амалхъомдзинады сусӕгдзинӕдтӕ, ууыл биноныгӕй бакуыстой экономикӕйы уӕлдӕр скъола ӕмӕ Сколковойы гом университеты специалисттӕ. Арӕзт у цалдӕр къӕпхӕнӕй. Фӕсивӕдӕн ахъаз фӕуыдзӕн ацы къабазы сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ акӕнынӕн. Нӕ республикӕйы дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм фембӕлдтытӕ дӕсны ӕмӕ фӕлтӕрдджын амалгӕнджытимӕ канд ӕппӕт Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнтӕй дӕр. Зӕгъӕм, ныр цы темӕйыл ӕрдзырдтам, уый у цымыдисаг, куыд ис аивад ӕмӕ бизнес кӕрӕдзиимӕ сбӕттын. Алания бизнес-акселераторы фӕлгӕты арӕзт ӕрцыд цымыдисаг дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ фӕлтӕрджын ӕмӕ дӕсны амалгӕнджытимӕ. Уыдон радзырдтой, цавӕр цӕлхдуртимӕ сӕмбӕлдысты фыццӕгты, уыдоны тыххӕй. Гергиты Валерийы фӕрцы нӕ республикӕйы суинаг бизнесментӕ фембӕлдысты артистты ӕппӕтадӕмон компани Мета Артист Интернешнал-ы директор ӕмӕ менеджер Наталья Слободыреваимӕ ӕмӕ америкаг дирижер Арман Тигранянимӕ. Уазджытӕ радзырдтой аивад ӕмӕ бизнес кӕрӕдзимӕ цас ӕнгом баст сты ӕмӕ се мгуыстад куыд хуыздӕр рацаразын хъӕуы, уыдӕтты тыххӕй. Искусство это вдохновляет. Аивад у разӕнгардгӕнӕг. Фембӕлды ӕрдзырдтам, цавӕр пайда райсӕн ис йӕ райрӕзты фӕрцы, уый. Ацы дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ ӕрбангом кодтой перспективон ӕмӕ сӕрӕн фӕсивӕды. Ахуырадон мадзалы бацархайдтой 40 адӕймагӕй фылдӕр. Суинаг бизнесментӕ тынг цымыдисӕй хъуыстой, иу хъуыды дӕр сӕ нӕ ирвӕзт, фарстатӕ лӕвӕрдтой, уӕдӕ сӕ хъуыдытӕ дӕр сусӕг кодтой. Он стоит. Он руками, не трогая, Проект «Алания бизнес-акселератор» аразджытӕ дарддӕр ацы хъуыддагыл кусдзысты, араздзысты цымыдисаг ахуыртӕ фӕлтӕрджын амалхъомтимӕ. Проекты фӕлгӕты уыдзӕн бацархайӕн алыхуызон бизнес-тренингты, семинарты, барадон ӕмӕ финансон зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн ахуырадон хъӕзтыты. Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Евгений Погонин бӕхты куыст кӕны ныр 11 азы. Ӕрӕджы та фӕлтӕрджын бӕхтӕдарӕг фервӕзын кодта къӕдзӕхты хсӕнӕй байраджы. Сырды фӕстӕмӕ йӕ къахыл слӕууын кӕнынӕн ӕххуыс кӕнынц йӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ зонгӕтӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Байраг Маугли йӕ къӕхтыл ныр хъӕддыхӕй лӕууы. Дыууӕ къуырийы размӕ та ныссагъд дыууӕ ӕфцӕджы астӕу. Фервӕзын ӕй кодта фӕлтӕрдджын бӕхтӕдарӕг Евгений Погонин. Байрагӕн хъыгдард баййӕфта йӕ цӕст, йӕ къах дӕр фӕцӕф. Ребята заметили, потому что... Лӕппутӕ уайтагъд бамбӕрстой, куыйтӕ рӕйын кӕй райдыдтой, уымӕ гӕсгӕ. Асырдтам сӕ. Йӕ уындӕй бӕрӕг уыд, байраджы аласын кӕй хъӕуы, уый. Цы бӕхты рӕгъауимӕ уыд, уымӕй ӕвӕццӕгӕн фӕиппӕрд. Уыди мӕм раздӕр дӕр байрӕгтӕ, фӕлӕ ӕнӕмадӕй никуы. Кӕй йӕ фервӕзын кӕндзынӕн, ууыл дызӕрдыг нӕ кодтон. Фыццаг бонты Евгенийы уырнгӕ дӕр нӕ кодта, байраг йӕ къӕхтыл кӕй слӕудзӕн. Баххуыс ын кодтой йӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ йӕ зонгӕтӕ. Лӕмбынӕг цӕстдард ӕмӕ узӕлды руаджы Маугли йӕхиуыл фӕхӕцыд. Йӕ къах сабыргай дзӕбӕх кӕны, ныфс ис ӕмӕ цӕстӕй дӕр райдайдзӕн уынын. Чувствую себя нормально. Йӕхи ныртӕккӕ хорз ӕнкъары. Байрӕгтӕ сӕ къӕхтыл слӕууынц сӕхӕдӕг, фӕлӕ нын ай та къухыл ахуыр уыд, ӕмӕ йӕ ныр ногӕй фӕцалх кӕнын хъӕуы, цӕмӕй ӕнӕискӕй ӕххуысӕй йӕ къӕхтыл слӕууын фӕраза. Евгений бӕхтимӕ кусы 11 азы. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та бӕхты туризмы райрӕзтыл архайы. Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд Рязаны областӕй. Республикӕйы экопарктӕй иуӕм фӕсидт ӕмгуыстады курдиатимӕ. Фыццаг уал сфӕнд кодта бынӕттӕм ӕркӕсын, Йӕ зӕрдӕйы баззадысты республикӕйы адӕм ӕмӕ йӕ рӕсугъд ӕрдз. Уӕд йӕхицӕн суынаффӕ кодта ацы ног бынаты хи бафӕлварын. Ну а 2 месяца назад... Дыууӕ мӕйы размӕ ссыдыстӕм Цӕгат Ирыстонмӕ нӕ дзаумӕттимӕ, сӕргътӕ сластам немӕ. Фӕлӕ Рязанӕй ардӕм бӕхтӕ тӕрын зын уыдаид, стӕй уӕд махмӕ быдыры сахуыр сты. Ам та хӕхты хизыныл гӕнӕн ис ӕмӕ нӕ фӕцалх уыдаиккой. Ӕрзылдыстӕм бӕхты клубтӕ ӕмӕ ӕндӕр бынӕттыл, самал кодтам цалдӕр бӕхы. Ныртӕккӕ фермӕйы ис фондз бӕхы. Туристтӕ ӕмӕ уазджытӕн аразынц бӕхтыл цыбыр балцтӕ. Зилы сӕм Евгений, ӕххуыс ын кӕнынц бархионтӕ дӕр. Марина Капуш Дӕргъӕвсмӕ ссыд Мӕскуыйӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй хӕхтӕ ӕмӕ бӕхтӕ сты йӕ рагон бӕллиц. Здесь очень красиво. Тынг рӕсугъд ӕрдз у. Кӕцырдӕм нӕ акӕсай, цӕст рӕвдауы. Бӕхты та ӕгӕрон уарзт кӕнын. Бахӕрын сын кӕнӕм, ссыгъдӕг сӕ кӕнӕм, дарддӕр та сӕхи бар вӕййынц. Туристтӕ куы рбацӕуынц, уӕд сӕ ногӕй ӕрбакӕнӕм, ссыгъдӕг сӕ кӕнӕм, уый фӕстӕ та фӕкусын куыд инструктор, афтӕ. Евгений фӕнд кӕны йӕ бӕхты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Бӕхтыл балцы ацӕуӕн уыдзӕн цалдӕр бонмӕ дӕр. Ныр та уал фермӕйы хъӕуы ӕххуыс. Нӕй дзы инструктор, стӕй бӕхтӕм чи зила, ахӕм специалист. Уӕдӕ бархионты ӕххуысмӕ дӕр кӕддӕриддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фыдӕлтӕй нӕм цы зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фарны ӕгъдӕуттӕ баззад, уыдоныл иузӕрдион сты Цӕгат Ирыстоны республикон ӕхсӕнадон змӕлд Иудзинад-ы уӕнгтӕ. Сӕ сӕйрагдӕр нысаныл нымайынц сӕ ахсджиаг куыст, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕрӕн нувыд уой райгуырӕн бӕстӕйыл, уарзой мадӕлон ӕвзаг, ма рох кӕной нӕ хорз ӕгъдӕуттӕ. Сарӕзтой ныридӕгӕн традицион чи сси, уыцы республикон ӕркаст «Ирон дӕн ӕз». Скодтой йын хатдзӕгтӕ культурӕйы галуан «Металлург-ы». Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой Кады гӕххӕттытӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Хӕхбӕсты цӕргӕ нӕ фыдӕлтӕ цы кусӕнгӕрзтӕй пайда кодтой ӕмӕ нын цы фарны ӕгъдӕуттӕ ныууагътой, уый ацы чызджытӕ иууылдӕр хорз зонынц. Ӕрӕджы конкурс ацыд ӕгас Ирыстоны фӕсивӕды хсӕн. Ныр культурӕйы галуан «Металлург-ы» сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ ӕппӕт районты уӕлахиздзаутӕ, ӕдӕппӕтӕй сты фарастӕй. Конкурсы фыццаг хӕслӕвӕрд хъуамӕ баххӕст кодтаиккой рагагъоммӕ ӕмӕ ныффыстаиккой нывӕцӕн. Сӕ хъуыдытӕ уыдысты фыст сыгъдӕг ирон ӕвзагыл, дзырдтой ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ культурӕйы ахадындзинадыл, сӕ абоны нысаниуӕг, куыд ахсджиаг сты, ууыл. Дыккаг хӕслӕвӕрды чызджытӕ ӕвдыстой сӕ зонындзинӕдтӕ ирон бӕрӕгбӕттӕ зонынӕй. Ӕртыккаг хӕслӕвӕрд та баст уыд ирон чындзӕхсӕвы ӕгъдӕуттимӕ. Дарддӕр сӕ зонындзинӕдтӕ равдыстой ирон хӕдзары дзаумӕттӕ ӕмӕ мигӕнӕнтӕ зонынӕй ӕмӕ семӕ куыд раст архайын хъӕуы, уымӕй. Бӕлвырд радзырдтой, нӕ фыдӕлтӕ цы хойрӕгтӕ кодтой алы бӕрӕгбӕттӕм, уый тыххӕй дӕр. Конкурсы архайджытӕн кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрдӕн нысангонд уыдис аивадон фӕлварӕн. Чызджытӕ сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой зарынӕй, аив ныхас кӕнынӕй, кафынӕй. Алчидӕр йӕхи равдыста арӕхстджынӕй. Скъоладзауты зонындзинӕдтӕ ӕмӕ арӕхстдзинадӕн аргъ чи кодта, уыдонмӕ дӕр ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ баззад, чызджытӕн се гъдау ӕмӕ ирондзинадмӕ кӕсгӕйӕ. Фыццагӕйдӕр мӕ фӕнды бахахх кӕнон, мӕнӕн тынг рӕсугъд, тынг ӕгъдауджын кӕстӕр фӕлтӕри. Уый нысаниуӕг у мӕ нӕ сомбон, нӕ Ирыстоны сомбон уыджын тынг хорз. Цалынмӕ Ирыстоны ахӕм фӕсивӕд уой, уӕд Ирыстон нӕ фесӕфче ӕмӕ нӕдӕр не взаг фесӕфче, нӕдӕр не гъдау фесӕфче. Ӕртыккаг бынат бацахста Дзӕуджыхъӕуы минӕвар. Дыккаг бынатмӕ рацыд Советское хъӕуы скъолайы ахуырдзау. Фыццаг бынат та бацахста Хъӕдгӕроны астӕуккаг скъолайы минӕвар. Лӕвӕрд сын ӕрцыд кады гӕххӕттытӕ, зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ. Бирӕ дзы уыдис ахӕм фарстатӕ, кӕцытӕ ӕз нӕ зыдтон ӕмӕ мӕхицӕн ногӕй цыдӕртӕ базыдтон. Ныры царды цытӕ цӕмӕйты нал пайда кӕнӕм, уыдӕттӕ дӕр базыдтон. Бирӕ кусӕнгӕрзтӕй ныры царды нал пайда кӕнӕм. Ӕз базыдтон, нӕ фыдӕлтӕ дзы раздӕр куыд архайдтой, уый. Хӕринӕгтӕй дӕр бирӕтӕ нӕ зыдтон, сӕ куыд кӕнгӕ сты, уый базыдтон. Ӕркаст Ирон дӕн ӕз ӕхсӕнадон змӕлд Иудзинад сӕрмагонд паддзахадон программӕйы фӕлгӕты ныр аразы фӕндзӕм аз. Фӕззӕджы Джоргуыбайы мӕйы арӕзт ӕрцӕуы ӕвзонг лӕппуты хсӕн. Уалдзӕджы та Иры чызджытӕ бакусынц ӕмхуызонӕй сӕ ирондзинад бахъахъхъӕныныл. Нӕ ирон ӕгъдау ма фесӕфа, нӕ ирон ӕгъдӕуттӕ ма фесӕфой, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ хъыгагӕн алчидӕр ӕй зоны, иронау бирӕтӕ дзургӕ дӕр нал кӕнынц, сӕ кӕстӕртӕм нӕ дзурынц ӕмӕ цӕмӕй взаг дӕр бахъахъхъӕнӕм, цӕмӕй нӕ фыдӕлты рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ сӕ царды ууӕлтӕ куыд цардысты, цӕмӕй кадджын уыдысты нӕ рагфыдӕлтӕ. Ныр ӕркасты арӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты. Фӕззӕджы лӕппуты ӕркасты бацархайдзысты Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Лабӕйы минӕвӕрттӕ. Уымӕй уӕлдай ма сӕ курдиӕттӕ ӕрбарвыстой ирон диаспорӕтӕ ӕгас дунейы бирӕ бӕстӕтӕй дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ма нӕ рауагъды кӕрон ахӕм хъусынгӕнинаг. Райсом 13 майы 12 сахатыл телеканал Осетия Ирыстоны студийы комкоммӕ эфир уыдзӕн глобалон диктант ирон ӕвзагӕй. Йӕ бон дзы архайын уыдзӕн кӕй фӕнды, уыдонӕн. Диктанты трансляци цӕудзӕн телеканалы комкоммӕ эфиры. Мадзал арӕзт цӕуы ирон ӕвзаджы боны кадӕн. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад телеканал Осетия Ирыстоны ӕххуысӕй глобалон диктант аразы дыккаг хатт. Фарон диктант ныффыстой 3000 адӕймагмӕ ввахс. Сӕ зонындзинӕдтӕ ирон ӕвзагӕй равдыстой скъоладзаутӕ, ахуыргӕнджытӕ, студенттӕ, стӕй кӕй фӕндыди, уыдон. Фыстой йӕ фӕсарӕнты цӕрӕг ирӕттӕ дӕр. Акци саразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ архайджытӕ кӕнынц фылдӕрӕй-фылдӕр. Уый нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-ыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.